أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كحمدك الله عز وجل صلواتي وسلامي ko pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam para les que família asabia emu para sao kola so gjithnga ka levoj vishme polukencar ema kaya dunia na mukli nisa ravero svensar muslimani. Aha. Dalje şimdi yola kana çıkar. Tamam. Şallalen Emamena ka ve družinamene palune teravijajemo paluna nokni namaz. Ko bordi sigate na kle akla brojme divesa, ko bordi sigate na kelo vakti ya
Yarda celo divena halju. Akana dikela kobortalo svesno o šeitani koborda rakirgjaole. Kjaver strana o muslimani žalinela kobor sigate na kleleska kala mubarek divesa. A očačutno muslimani kosa kava pralale le isile sosema haljoj većal akava dana ko masek Ramazan. Na anglio muslimani pralale kakva masek nadikela sar odredimi brojka. O muslimani kakva masek dikela sine možnost te smeninel poro odnos prema poro Allahi azza wa jal. Emokova koji zapozningja pere Allahe kakva masek ovi po naodori gitalo spremno to veliki služba šal poro Allahi azza wa jal. Se halilo muslimani preko cela kva masek дека о живото е кај бескоро и тало само кога тало поврзимо е Аллахе азza wa jal. O muslimani кога асала перепралеа халјола дека требела те асал искрено бизо дволичност. Ем кога гушинела перепрале гушинела бизо дуња лушко интерес. O Ramazani Allah menge perdo dersencar. I a menge talo te da dževapi dali talo Ramazani i sijame samo Bog emžet ili dozvolingjamo Ramazanija na mende te smenil ne save purane navike so sname na glalomasek Ramazani. Pa koji tu mendar halale na rakela pe ko pošukar palomasek o Ramazani neko vel zahvalno je Allaheske azza wa jal. Ема два итало знако дека итало прифатлимо ко Аллах. O Ramazani nas svedinela pe samo ко два пралален кои извршиви ибадети. Сар, например, постибе, кълдибе теравија, кълдибе нокни намаз. И си нешто побаро тара коа пралален. Со итало два побаро. Со итала два со китинела саакава. Кобор амен морално улям постабилно. Се секоја целтаро ибадети со извршинаја, лескери целтава на мендете и градинел морално стабилно личност. Одеско пекамбери алейхиссалам акла ефкалу шейун фил мизану јомул кијаме ел хулукул хасан. Е најпаро со ковеле верникоске, ки вага и ки аметеске, и ки ковелангла ко Аллахи, тало шукар лескоро морал. Е макари го муслимани, продолжинелате е овел примерно ко поров понашај, према саадва со обкружинела, према и заедница, према окер. У муслимани по наодори го постинела переа кенцар, на дикела ко харами, постинела перека ненцар, нашунела ко гибети, постинела перека албеа, нанеле према никасте завис, љубомора, прес посакуинела према секасте два со мангела корпори пески. Аква и тало пралалено целосно пост, аква и тало два и целе постескери со требела на менде те изградинел. И одолеске пралален ко акава контекст о муслимани спреминела пе ко дивее байрамескоро телел пери наград, телел поро сведителство. Пало секоја завршимо курси, пало секоја завршимо нево школско беш, по крај лела пе сведителство. Ама ре сведителствија да пралален ко дигнинален ко диве байрамескор. Соде сингјо вела пралален ко диве байрамескор. Ко диве байрамескор пралален добине асар вернико неко бор приоритетјата ди стране Аллахескери азza wa jal.
Prvenstveno phalalen o Allahi Azza wa Jal di kirate Bayrameskeri. Kога завршнео Павло ифтари, рад Байрамескери, со случињове. O Allahi да ја рад опростинела, ослободинела. Пазим, што значи на какво ослободинела? А ква значинела? Предходно Адава мануш си не запишимо ко китапи джехенемес. Кер ја савке катастрофална делија, со заслужинела ништа веросен джехнем. Ама дикенела скоро рахмети, дикен со де сингјовела по крај Рамазан скоро, валлај пхенела. Адава да со сине запишимо джехенемес. 100% джехенемес. Валлахи Азza wa Jal секоја рад ослободинела по шовардеш илјаде манушен таре джехенемескеријак. Кого велари рате Байрамескери со десингјо вел. O Allahi со ослободинја преку цело берш. O Allahi ака не ослободинела таре джехенемескеријак ко исто моменти кој е дело тарирате Байрамескери. А ква е тало првенствено добивка. Дуито со десингјо велавер. Дуито десингјо вела пхалален кога и клола о муслиманите велки джамија диве Байрамескор, тогаш Аллахи Азza wa Jal повикујнеле мелекон, емва керела, те пучавтуме со и тало и награда кога некој керела некоја шукарибе, тогаш мелека какрен посекако о Аллах од дженет. Покла на само од дженети, лавату мен сведокија дека ме акале мере робоненге сасоале ке Байрамескоро намази меленге ајдве опростинав. Емлела сар сведоко е само не мелекон. Најнормално пхалален амен сар муслимања припреминааме да више поарица ачало Байрами. Кога се више акарига ки припрема ко Байрами, акарига си одредиме прописија. Со требела те керем, сар требела те кера. На англе пхалален те халјова дека о Байрами на неко не вешеја. O Байрами на не ко луксузна хабе. O Байрами тало секогаш адава диве кога на каве одве бизоте грешине е Аллахеске Азza wa Jal. А ква е тало маро најбаро Байрами. Соске амен веселина амен акана пхалален ко Байрами. Соске тало амен ге важно акана о Байрами. Важно и тало амен ге пхалален ачало до леске. Најангли извршињаме Аллахеске родиве према мен. Ема мен радуинамен дека оправдињам а да родиве Аллахеско. Дуито радуинамен камаро собствено дело. Кој тало маро собствено дело? Постињам надеинамен на два пости, а два две која коркори камукенамен ко кабари, и сите и кролангвал ко Аллахи, еми сите сведочинела чаламен. Дали приметине на кари го муслимани пхалален кога славинела со славинела? О муслимани кога нешто славинела, радуинела пеко поро собствено дело. О муслимани на славинела чуче празнувања бизо цел. Лаа конкретно, например. Ајде, например, те керек споредба кога муслимања славинена Нова година, славинела некола ретрета вера буќа, ајде те дека дали си сршко сада. Исто над немануше кашуне, валла бева кергетаро нево беш иструјака вазден, опаника вазден, о бензињака уштен. Свесно и тало беш ко беш джала потеле, ровела пецел не бешешке, и ова кана тарекути дихја нешто славинела
родела некоја среќа на предел. Кучи би тало ко со заснивинела педова тери среќа или тери ба. Со кергјан за да те приближне тут ко Аллах. А пази, но исто два кедиве лесу тало пружимо со разно алкохол, разно харами хабе и ретретаве рабуки. И акари да требело муслимани хариса те правил перигоди емтел свесно со праздникуинал. За разлика ко бајрами, ту веселинеа тут которо собствено дело. Емо долеска амен де славина пе дуј празникја фитр бајрам ем курбан бајрам. Дури со историјска победа ја веренгоро на славињо вела. Сар, например, еке битка на Бедр. А двајтало ленгери победа, двајтало ленгери заслуга, мен само шајте се ти наамен ко ленгоро успех. Јодолеска катар требела те цидатара мари годи славиве, а вера празники освена кала дуј бајрами. И воедно пекамбера сам сокла, мен те шабеха би каумин фехуе минху. Ем којтало слично пе традицијенца сарјек народо, те джанелов преперела дале народостар. Јаква требела јек пути за секогаш тера чистина кога сам ко слави. А вера пак авакерен, погото катало поврзимо нешто Васили сен Гюргев дани, о исто адала кашуне, аман дика дијајтања мари традиција, а мена шала маро романи пе. Джанена кој највише бунинена пе какава сокерена пе баре Рома, о иста дала Италия ме викинален проект Рома. Сар проект Рома, ако аплицирингион ко Министерство за култура, проекти Роменге, слави бе 8 април, или ко град Скопје, онда тале он најбаре Рома. Ама те ден пе джепатар нешто те одбележине, тогаш на не Рома. Тогаш на нелен интерес. И он кога пенена која савко нешто ракамаро романите, потема мангјатове рон. Ов муслимани, соске, со муслиман лукоси кавела тут, кој препишинела пеко туѓо дат на неа мендар. Со значи нела дава. Те препишине тут ке авер нација два значиња дека му дати корај, чибано и рета вера букја. Одинијало те гаравел тери нација, на те оцидел тери нација. Кој гаравел и нација? Поакава дини ни село Европа правела джамие, ема длама аксиме ту нукја ракелален тари асимилација те продолжинен романете керен лафи. Јодолеске пралален, соске спомнинава ту менге саакав. Постоинена доста љубоморна мануша, на неренге ко кефи која ди келат ме некој кибари бројка. На неренге ко кефи која ди кенат ме сар перена ки сежде Аллах еске аза оđe. На неренге ко кефи. На неренге ко кефи ајде со делисале ко сао школе, ко градинке, бајрам ескере пакете. Е мунафико ненге на неко кефи. На керелален радосно. Ајде керела и манушен радосно, ако пропереа нателе, ако на нетут нисави вредност, а два мен керела мен кефи. Родолеске пралален, акарига и целе бајрамескери и талоте си кавела мен, дека мен ко живото требела те радуина мен, ко амаро собствено дело, прво бути. Сар припремина мен бајрамески. Бајрамеске припреминаваме на ѓар пралален првенствено, о муслимани излединела најшукар. Со значи нела дава? Уиравела пере најшужешеја. Овела парфеми римо. Со акалја мангела те вакерел. О ислами тало вера ачал чистота. Со акергео пейкамбер алейхиселам. Ен нидафету шатру минел иман. Еми чистоти тал лекваш имани. Со халјова супротно калестар. Ако на нечистота киек нација, а дија нација тало бизу имани.
Кога вакера чистото не знапа часа. А кава и тало незамисливо ѓубра депонија чистингела камаре тана, еке дивесешке дупло депонија. На не имани кај каракете фрде ѓубра. На не имани туке чисто комшијаскете кандел. А двајтало знако сам бизу имани. Закари ко пекамбера сам клај чистоти тало тавро имани. А двајтало знако Аллах мангела дален Олай ко Курани вака инна Аллаху хиббут тавабин ва хиббут мутатахирин. Аллах мангело колен со чистинена пем керена тауба. Нашти туте аве ки џамија кале скоро кер ки џамија те фрде мендилија теле влажна марамичко дори ка раксове ату. Ки Аллах скоро кери ко стадиони аля. Нашти те замислено пете аве кале скоро кер сем ке те хо ѓубрете муке кај со авер перела ки сежда. Нашти те замислено пете аве ки џамија мелале чорапенца некој ки сежда перела ко два танкај со газине. Наштите замислено пе туте аве ки џамија те хате чоре хајвем те муке агат авер некој палтуте те пхире. Наштите аве ки џамија ти извршнете физиолошко потреба ке гам бербатим те муке бизо кослу. На не муслимани акал. А ке на не тербија муслиманеске. И одолеске пралалин кога глапе ко бајрами авелапе, чисто не шејенцар, најпедантно, мангела кари го Аллахите си карамен, о Аллахи мангела чистота. Бизо чиста улице, бизо чисто населба. Адлана не манглетане Аллах ескери. А давај тало со храна шејтан ескери. Соске наредин гјаме ги опекамберите чинамаре трнакија. Се тало трнакија имело тало хране шејтан ескери. И амен кобор дозволи на камаре тхана савке депсиска букја. Со намен коркори ремона маротан джугди паскоро. На ковен шејтање. Па ковен шејтање. По ковел билач. Ковел билачи. Одеске пралален која кова дело требало опрезнате ово. Посебно трујали хигиена на само ко бајрами. Пало бајрами требела о муслимани те запазинел целосно коро изглед. А вербути пралален кога се више ко бајрами требела те џана дека а два диве кога ги ковеа ки џамија чим неште те мосте. За два дивете постине харам итал. А далеа пенеа дека два диве на постине. А два диве итало шукар гусулителе. Сунет итало гусулителе пред аве ки џамија те ове, значи, те насметине тере пралеске. Кога веа ки џамија е кедромеа џаја, а вере дромиране асоске, те сведочнитке текса омелекја ко Аллахи аззаваџел. Најважно бутисо требела те кера ко бајрам. О бајрам итало дивеа чали радост. Кас требела те радуина какавати. Најбаро радост требела пралален те кера, требела те кера радост окола којтале изнемоштена. Окола којтало насвало. Окола кој нашалја некас талпери фамилја. А каленге тало најпотребно о муслиманите си кавелиек пажња, те си кавелиек љубов. Поготово пралален пазинен ко Максими. Чачутни ситуација јетими Максими ки школа керена лафи песарутно диве сар припреминена пе бајрамески. Сар не фаната аме каджавме дадеа, модат кингјаман јакава, модат окова. Посоте каква мискини бизодат. Джала ровиндо, ко керпе дијаква кла омида. Помека сар бе каджав ко бајраме. Поме амала бе са каджам пере дадеа. И сили побару даде ке дијаке тара ко Максимите ваке. Лел пи дай, джал ко хоđe.
Hoca efendi selam aleyküm. Aleyküm selam. Ve kella me çaves kerem Allah taysa bayramesi kacan sapeda dencar. Pomoćona neka sarteđa. Posima nek ređađi tu tek molba. Šajli moćao tu da taj veliki džamije. Rekla sarna, a to mekava teča. Le lođa je time ko prvo safi ođaj. To desingel da. Wallahi ji peste paše kergea je time. Koji si am tu te nadele ji tu te paše. Neyse. Završim je namazi, završim je Bajram namaz. A kada normalno, omak se mi žala peda desta, ajdemo da bahtalo Bajrami odati kada neso dinari, evlja, takava, okova. Ovo je time čilo korkori. Džala pako hođa, ođe efendi. Pomodat na nevremanca. Šali me te čumi naftovas kod han me da deskoro. Sukere Allah evlja. Lel ova se ođasko, bahtalove to Bajram mi ođe. Dikaver puči. Dikelalija men modatu pralakane. Dikova puči, a? Dik so znači nela kova udarco, a kao. Mulo rahmeti maškarame. Takela dikelan. Vazdela pošero, makselmi, bahtalo to Bajrami ve moda so dikjame nepra. Odolesc jak je so skitalo Bajrami osjetljivo. Na ne poosjetljivo prala muslima ti sofra Bajram neskeri. Mazumite a čotaro kola teren najmang. Odolesc je posebno pa. Dikamaro pekamberi savi terbije. I krola tare Bajram neskor namaz, maksum ja kelena peski. Entumesos je no po возрастно. Кога вена ко Бајрами почивен то мареđe пенди не се бомбоња, не саве чоколаде. Подикја максиме и калбе делене со бомбони, делене си чоколад, диго пекамбери али се. И крона максимја хајтари џамија, раду и нена пе келена, јек максими ки стран. Peygamber aleyhisselam primetinela akla suskena kele evletu akale çavenca povakela be ya Resulallah na kelala na neman man nidat ey peygamber aleyhisselam akela de pirmansır lelo peygamber aleyhisselam tarovasa yetime cenelek na bayrami kasa kakla kwa yetim Peygamber'e Ayşe. Peygamber aleyhisselam dik ručko kasar kerel. Hale ručko Peygamber aleyhisselam kelel alea dingerle so dinger. Tare putio maksimi kola samindo raspoložimo. Počudi ne napamo solo tu javle. Ave džipreska savo muy kergan dikakana sosjan. Akela ma pučen man avava taro najšu žodatem tari najšu židaj. И хем кобортало важно како осетлива моменти апсалален амаро однос према окола со исилен потреба тарамари пажни. Одолес каква и тало Байрами. О Байрами на не кобаклаве пралален. О Байрами тало палтору намази на кералите пере прале Аллахи. Джату прво. Абе окфугят ке кохако. Джату прво мо прал. Бахтало то Байрами. Месиум грешка. Месиум крио. Бирин дуй букят. Ma birin to ve kopravo, birin to ve srekne, ma ana tibuti, teri holi tere dadea, tere dia, tere prale, to Ramazani te lebdinel. Cenali kana kralafi te dadea, te dia, te ne paşa, to Ramazani de kana resela kotan. Ma gasaf ko Ramazani to vel. Amu vredingatu kya, toro datalo, teri daitali. Sašajte menina dva našite menine. Tu si am poterno potele kovele star. Ma biseroviti lično karta dženeteskeri. Kole skoro razi luku italo ele skoro razi luku. O rato dive kildin, se ko anukni namaz rot, te bukjan angani te dadea te diaja. Zori ti buti. A tu mendar sona kleda tomare dada tomare diaja.
Тумен диси тумен хако. Назначинела муло томаро дат мули фамилия. Требела со му уклea томаро дат фамилия, достия приятели, тумен те продужине надало. Ем со и најважно. Те манглян хајдли му евляти тове. У потполните даде скоро танки джамија. Ако торо дат рамазанеске. Така карига нон-стоп колдинела син. Манѓа хајдли му чаботове. Замени потполните даде скоро танка со колдинела син. Ако ме леко дикен со случингио вел. Јек шукар мануш намазджија кога накела и дуњаја, саранда дивеа вела ме леко поле скоро лико колдинела која два та намаз. Кој си анту? Кој си анту те даде скоро танте на употполнине? Одолеске палале, а јарамен ка припреминамен бајрамеске. Тај са и сјамен само јација. Јација ка колдина ковакти према сартергјола кој им сако. Колко бор тергјола кој им сако? 7,25, 7,5. Аджока? 7,17. 7,17 значи та сега колдина и јација сам. А петок тало аменге пралале бајрам намаз. Ма бистерен су иситмен пандек должно санглало бајрам намаз. Окуар со наплатиња пери садекатул фитр. Платинен. Ма дозволинен та сарелтмен бајрам ескор намазјат мен наплатињен садекатул фитр. Се постем ка лебдинел томаро уручи ем на нетересел котан. А клајтале пралалем букја која со требела те овела менки годи. На дженаату мен сарди кенаман, али медикату мен дело мандарем, дело сарек фамилија. Ем сартомару имамием, додека која вави имами, мота бијати ка продолжина. Вема е две палем ка кера. Ако некоја менцар, кълдиња цело маса, а вела бајрами, сартомару имами манге халали на не бајрами те киравате джана некој тармо джемати на неле сотеха. Одолеске повику и нал. Хелбета кој си машкарамен да асав помануш. Дали ка пишинел, дали ка джикелман пало намаз. Елхамдулила, со палтомаро ходжа, тергјола прекрасно джемат. Ем никогаш не ранге томаро джаскорола. И ме сум сигурно дека на нето дозволина ќе кеа населба. Код диве рамазанескоро те дозволина некој те ачол бизо бајрамескоро ручко. А поготоа код не слапе кај су и си етими. Магата крафтоме ги елхамдулилlah правална две улиек бари донаторско акција, садака ке реакција. А Марија чини тало туменцар, томаре садакенцар, томаре доприносија со керген. И амен цар джамија, цар джемати, мангате раширина ква исламско духо машкарамент. Ем тарадава садаке со дингеамен, кергеамен, негде спремингеам пралалем ефташел бајрамска пакетија. Делисарило ко 26 јули, на кергеам разлика ром чибан, теджа не надава сам. На кергеам разлика. Сасо и прво деление дингеам. Исто агерда ко браќа Рамис, мислна за второ деление дингеапем прво деление. Ки гради када дингеапем, иншалла мислна тајса ка делпе акари ки джамие чавен. Ем саа два дуј џулја керге пралат. Ко джемати кога исиамен џулја кола итале тамам ко дини, а два джемати да джалу. Макарига јам наза благодарно, сада ле дуе џуленге керава, сопоро вакти трошинге, он мангена товен аноним на товен позната подомена керален горо алап, валај джанела лен горо анав,
Олај нека денес која хајри за благодарност им са роđа со цело каква масе какаля бавингепем, дујđe незавршинге цело акеа бутио Аллај разија неко веленда. Олај туменда да некол разија, со да зивине на туменда то држнени џамија, томаре сада кензар, томаре зека тенцар. А иншаллах и младина со кел парламент, аква само требела те негуинел. Амен покушингјам кошинете чиваоль. Ама ноидна генерација со кавен и силен бари обврска, аква со изградингјам не таро почеток, таро коламе амала корисо бешену пре, коскелја со уштена сине, емна клям лачоем била чопасао кола со кавен, дужната ле е прво не манушен. Аллај тара келтумен калали кел марзалим повеќе томаруак таквај тало палнодар дерса агјар друживе. Иншалла Аллај мате одвојнеламе никојаш фалан, иншалла бана бут Рамазања агјар те доџакера. Аллај тара келтумару шукари, Аллај те делтумен секоја хајри, овен манги Аллајске која ракхиве, тај са исиамен јација, у петок исиамен байрами, маханонма баклаве, каштетиненко желуднико, цело масек сенсне бокхале, Аллај нека ракхелтум. Са? Тај сакава керавтуменге, ка бистрен. А канала керавтуменге само тај са иситумен само јација. Имаме окова до крај, тај са те да аклас окол динкергеамен некоја награда тумен со дингенамен ка исполни насам. Аллај та ракхелтме, салам алейкум. Fernanda çok
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Keren je to farzitariacija. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذو الجلال والإكرام.
أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر اللهم صل على محمد. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وقالوا لن تمسنا
عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.